bisa maju berkata Indonesia untuk kita semuanya di sini. Cek. Masih pengen digoyang lagi, single-single yang asik punya akan tersuara untuk di sisi. Ambilkan gelas. Tadi udah dikasih mobil ya. Nah. Ya, satu segmen terbaik bersama juga dari Islam, mengisi di sisinya kedua sebagai segmen perdana untuk Ambilkan Gelas. Terima kasih request ini untuk Sejuta Duka sudah kami persiapkan juga bersama juga dari Isya. Namun segera kami informasi kepada semua pengiring maupun para penonton untuk segera mempersiapkan diri dulu. Dengan izin dulu. Medai. Medai Narmada. Kecamatan Narmada. Ini Kota Modo, pememori dia. Obes. Yo, wani rekod belang. YouTuber belang. Di bau, nah, Bagong baru ketenaan cewek. Kena apa, Ran? Si Iwan Dait ini perpatah, ini mau hidung kelelele, mau payu nyusur tuh, Bang. Bagong. Bagong. Ya, ruang ngangah, Bang. Hah? Eh, bekelor julu tane. Enak batu. Enak selapuqan. Weh, batur, yang bekelor julu no. Ah, baru sementie, sedekah aspal. Aku udah ndeq mah engat nui. Mbe, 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 mbe. Te, angkat lagi, te. Aku udah lebih parah nih, jadah. Kita. Terus berembe entek lolosan. Recek ndep meh. Recek.